Awle, a hmasan in rengin ka channel-a ka lo lawm lut nawk cheu a. Israel le Iran kara buoina namen lo a suok a. Israel sungkuo indona kara an dam suok dan ei hang suklang ding a nih a. A tawp chen lo hang thlir dingin a hmasan ei hang fiel a nih. Israel le Iran kara buoina namen lo a suok a. Israel sungkuo pakhat chu Iran haiin missile an hung kapna an in chunga a tla thla ta a. Chu chu iengtin am an dam suok a ti hi mitin ngai mak le chun thil mak a tling a nih ti hi tulai mi tam tak ngaiven a hlaw bawk a, chu chu thu chu ei hang suklang ding a nih. Israel sungkuohai hin vawisun chena kan la dam theina chu Pathien ṭhangpuina zar liu liu a nih tiin an hril suok nghe nghe a nih. Tu ngirhmun Jerusalem Israel-a hin nunphung pangngai taka a um chu thil harsa tak a ni ta a. Ei hriet seng angin indona chun hmun tin kil tin a hluo sip zo ta a. Hieng lai zing hin June thla lailung vel khan missile beina a suok a. Ariel Levin Waldman an sungkuo chun bomb shelter chu an sukthlak a. Ieng thil am a tlung ding ti chu iengkhawm an hriet nawh. Hieng ang hin a hril. Zing dar 5 a ni a. Ka phone chu a lo inri a. Ka phone-a chun shelter kha sukthla ro, missile ṭium tak chu an kap suok mek tiin alert an mi pek a. Chun inhmaw takin in hnuoi tieng chun kan tlan thla ta a. Ka nuhmei le ka nauhai le kan rengin bomb shelter ṭi leiin in hnuoia kan tlan thla ta a. Kawtkhar chu kan la hawng zing a, a san chu ka pa kan la nghak lei a nih. Chun hi lai tak hin missile chu kan in chunga chun a hung thla ta a. Puok ri inring tak el chu kan hriet zui nghal bawk a. Iengkim chu an thim nghal a nih. Chun inring lawkna um der loin kan in concrete building chu a deng fuk ta leiin thil nawi leng vel chun boruok chu a sukdanglam nghal a nih. Kan rengin kan khek ri chu an ring hle a, ka nuhmei khawm a khek nasa hle a. Chun ka nauhai khawm an khek ri a nasa hle a nih. Ip loin kei khawm ka khek nasa hle a nih. A san chu hieng ang thil tlung ding hin inring lawkna hrim hrim kan nei nawh tiin Levin Waldman chun hieng ang hin a hril. Hieng anga kan khek hnung hin ka har dawk hmasa tak a, a san chu hieng anga ka khek thei leiin ka la dam a nih ti kan hriet suok a nih. Shelter-a chun ka phone chu a um a, chun police kan call ta nghal a, kan sungkuoin hliem tuor bakah thuok tieng pang nasa taka buoina kan tuok leiin ti angin ka chang thei ta naw a. A hnung deua chun rescue team hai chun an mi hung zawng hmu ta a nih. Chun rescue team hai chun Levin Waldman sungkuohai chu Sheba Medical Center-a chun ṭhuoi an ni ta nghal a nih. Hi taka hin thei ang angin ṭhangpuina an deng khawm nghal a nih. Sheba Hospital hi an ta ding chun a hlu em em a, sil le fen an pek bakah an nauhai ta dingin toys an pek sa bawk a nih. Hi damdawi ina hin hun an hmang sunzawm pei a nih. Missile-in an in a deng fuk hnung darkar 24 a liem hnungin hotel-a an um lawkna dinga an siena hmuna chun call dang an dawng nawk ta, hieng ang hin a hril a nih. An hotel umna chu Weizmann Institute of Science bul hnai a nih a. Hi lai hmun khawm hi missile-in a hung deng fuk nawk ta tho tho a nih. An umna hotel tukver darthlalang po po chu missile chun a hung deng siet nawk vawng a nih. Hotel tukver darthlalang po po chu missile chun a hung deng siet nawk vawng a nih. Levin Waldman chun, vawisun chena kan la dam theina san chu Pathien hmangaina zar a nih ti hi a hril nghe nghe a nih. Thil mak tak a ni bawk a, an in chunga missile a tla a, tukhawm thina tlanmuola liem um loin an dam suok vawng a nih ti ei hang hmu a. Levin Waldman hin, hieng lawm lawma kan chunga Pathien a ṭha el hi ieng am a mi phut a na, Pathienin iem keia hin hril tum a nei a na ti hi ama question a nih a. Chuleiin Pathien ta dingin kei khawm ka hringnun hmang ka ta, Pathien ta dingin ka thei tawpin inpeng ka tih tiin a hril nghe nghe a nih. Mak le danglam tak Pathienin a ko ni ngei dingin ka hang ring bawk a nih. Missile in chunga a tla, pakhat khawmin hringna an chan naw hi Pathienin a biek nuom ning a tih ti hi ama khawma an ngaituo ve a nih.